Nyadi selamat lemai ngagai semua peninga. Nyadi sekali tu kitai deka belajar pelajar ke nombor enam iya nya pasal saksi orang bukai tauka saksi mayuh saksi orang bukai pasal Tuhan Jesus. Nyadi dalam berapa sabat ke udah lalu kitai belajar pasal uhh buku tuju Allah Taala tauka tuju John nuliska Bup Kudus. Nyadi John nuliska Bup Kudus ngambika orang nemu sapa Tuhan Jesus nya. Matthew mega nulis Bup Kudus deka orang nemu ajar Tuhan Jesus, kelebih agi dalam Matthew pasal lima, enam enggau tujuh. Mark nuliska Bup Kudus madahka Tuhan Jesus tu amat manusia tang iya mega Allah Taala. Nyadi Luke mega nulis pasal Bup Kudus madahka pasal ajar tauka cherita ke ditusi tu Jesus ke bisi sangkut paut enggau penyelamat kitai. Nyadi John ke nulis ke Bup Kudus bisi tuju iya, iya deka madah kitai Jesus nya ukai mensia biasa tang iya Anak Allah Taala, ari ajar ke digaga iya, ari pengawa ajih ke digaga iya, mandangka Jesus nya amat Allah Taala. Nyadi kitai deka nyambung pasal pelajar pasal saksi-saksi orang bukai pasal sapa tu Jesus nya. Tang bedau nya kitai deka meda ayat ke dikingatka, iya nya dalam John 12 ayat 32 ti munyi tu, Jesus madah, Enti Aku, ku iya, enti Aku diangkatka ari tanah tauka ari dunya, Aku deka mai mayuh orang datai ngagai Aku empu. Jesus jarang iya madahka diri Aku tu Allah Taala. Tang, dalam pelajar kita tu bisi ga maya iya ke madahka diri sapa iya nya. Tang, iya madahka diri empu sapa iya nya ari pengawa ke digaga iya, ari pengawa ajih ke digaga iya, lalu pengawa ke bukai. Kelebih agi lebuh iya nguraika siku orang ke di kolam Betseda. Nyadi mayuh orang arap, bisi mega orang kena arap. Lebuh Tuhan Jesus meri makai 5000 orang. Mayuh orang arap iya nya Allah Taala tauka nabi, tang sekeda enda arap. Lebuh tu Jesus ngangkatka Lazarus ari pemati. Nya ke ngasuh orang ke ringatka iya ransing deka munuh iya, tang bisi ga sekeda orang arap. Nyadi kitai nyambung pasal saksi orang pasal tu Jesus. Kelebih agi kitai deka meda John, John Baptisa, John ke baptiska orang. Nyadi John tu tadi dalam Sabat ke udah kitai belajar pasal saksi John madahka Jesus nya meh domba Allah Taala. Pengawa Jesus ke nyadi Messiah ukai nyadi raja, tang sebaka enggau domba ke digenselan enggau tuju kena nebus dosa mensia. Tang kitai deka meda pasal saksi orang bukai. Aaa dulu ari nya kitai udah belajar pasal saksi John, saksi Andrew, Peter, Philip, Nathaniel. Pasal Tuhan Jesus. Tang sekali tu kitai nyambung agi pasal saksi John. Enti kitai meda dalam John bagi tiga mulai ari ayat 25 dia kitai meda John kemaya nya bedau iya dijil, ok, bedau iya dijil. Tang ditu madah John ayat 23 bepun John baptisa orang di Enon semak Silim laban mayuh ai dia lalu mayuh orang datai. ngagai iya lalu dibaptisa. Nyadi bisi siti pelajar ke ditu, John baptisa ke orang mayuh laban mayuh ai dia ti reti nya baptisa secara selam. Nyadi bisi ayat 25 enggau 26 bisi bala murid John enggau bala murid orang Farisi sida iya betengkal pasal chara kitai nguduska diri tauka purification. Nyadi ditu sida iya nyu nguing ari sida ke nyu betengkal ke nya ditu sida nguing pasal Jesus. Nyadi murid Jesus madah Tuan ku iya Lebai ku iya, iya ke dipadahka nuan dulu suba. Iya ke disaksika nuan dulu. Iya baptais mayuh orang, lalu mayuh orang nitihka iya. Lalu John dalam ayat tu, dia bala murid Tuhan Jesus tu tadi reti nya chemburu. Chemburu ke John baptisa laban Orang nyunat nitihka iya nya mayuh orang nitihka Jesus. Tang kitai nemu, Jesus enda baptisa tang bala murid iya bisi baptisa. Nyadi ditu kitai bisi nemu nama ti temu kitai? Saut Tuhan Jesus lebuh iya nyaut bala murid iya. Nama ti saut iya? Saut iya. Ayat 27. Ku iya mensia nadai nerima utai enti enda datai ari atas. Reti nya John ngelala utai ke digaga iya datai ari Apai, datai ari Allah Taala. Utai ke diterima aku, Allah Taala datai ari Allah Taala magang. Ayat 27, ditu John madah, ku iya, Suba aku madahka kita, aku besaksi, aku ukai Messiah. Tang aku dikirumka dulu ari iya nyediaka jalai iya. Diatu John nadai bisi ati ke kepapas. Ati ke chemburu. Nambahka nya, ayat 29, dia John mandingka pengawa iya enggau Jesus. Ku iya, Aku tu ku iya, uhh uhh tauka baka bridegroom. Tang ke groom nya lelaki ke ka kawin nya tadi, Jesus. Orang ke enggau iya kawin nya mensia ke nitihka iya. Tang aku tu tadi ku iya, ukai iya ka kawin, tang aku ke ka pangan iya. Nya aku nya alai ku iya seagi iya nya tadi bisi aku lantang, ku iya. Nya alai madah ayat 30, pangkat iya lebih tinggi tauka iya lebih tinggi lalu aku patut ngemaruh ke diri. Nambahka nya, ditu iya madahka ayat 31 dia John madahka iya pengelantang iya. Ya, pengelantang iya meri Jesus tempat ke terubah ke manah. Nya alai ku iya, aku lantang. Aku ati ku lantang. Laban Iya ke disaksika aku ngamatka semua utai ke dipadahka Bup Kudus. Nya alai ditu kitai meda siti tauladan John Baptisa. Iya ngemaruhka diri empu lalu saksi iya pasal Jesus nya meh Allah Taala, ke dipadahka bala nabi kelia, lalu dikamaika Jesus dalam pengidup iya. Nya alai John Baptisa besaksi pasal Jesus nya Allah Taala. Nambahka agi, John mega ngasuh kitai nemu lebih dalam Pasal Messiah, pelajar ari Monday. Ditu iya madahka Jesus nya tadi Domba Allah Taala. Tu mandangka dikumbai kitai covenant prophet tauka nabi ke dipadahka bala nabi kelia lalu nabi kelia madahka Messiah nya meh domba Allah Taala. Nyadi ditu John madah asal iya datai ari Allah Taala. Nyadi dalam buku John 1 ayat 32 ayat 36. Ditu John terus terang madahka pasal Jesus dalam ayat 32. Lalu aku John besaksi, ku iya, Aku meda Roh nurun ari serega baka burung achang merpati, lalu inggap ba iya. Okey. Ayat 33 madah, Lalu iya ti madahka aku, iya ti ngasuh aku, reti nya Allah Taala, madahka iya, nyadi iya ke ka dibaptis enggau ai. Iya mega deka madahka aku, reti nya nuan deka baptisa orang enggau ngena ai, tang Allah Taala mega madahka John, ba sapa Roh Kudus inggap tauka terengkah. Iya nya meh ke deka baptisa ngena Roh Kudus. Amat bala menyadi dalam Kisah Rasul kitai nemu lebuh tu Jesus udah niki ke langit pulai ke serega udah pengawa korban iya piring iya diterima Allah Taala dia meh Roh Kudus lalu inggap ngagai ba bala rasul, bala murid Tuhan Jesus. Amat, Jesus baptais bala murid iya, lalu semua orang nitihka iya. Nya alai kitai madah. Aku baptisa nuan ngena nama Apai, nama Anak, mega nama Roh Kudus. Nyadi ditu John madah, Aku meda, ku iya, nitihka jaku Allah Taala Apai, sapa ke dipeda nuan Roh Kudus inggap ba iya, iya meh nya. Iya meh Anak Allah Taala. Lalu John madah, Aku meda, lalu aku besaksi, iya tu meh. Anak Allah Taala. Nyadi ayat 35 diatu John sekali agi bejaku bisi dua iku murid ngimbai lalu 6 dia iya madah peda ku iya ngena ngagai murid ke bisi enggau iya peda kita domba Allah Taala. Nyadi ditu John besaksi Jesus iya nya Messiah, tang tuju iya datai baka domba ke disemelih kena muai dosa mensia ukai datai nyadi raja ngelepaska bansa Judah, bansa orang Ibrani ari perintah Rome. Nya alai ditu bala menyadi Allah Taala madah ngagai John sapa Tuhan Jesus nya lalu tanda ke dikena John ngelala sapa Anak Allah Taala nya. Iya nya meh Roh Kudus dalam burung achang inggap ba iya. Nya alai dalam John 5 ayat 46, ditu Jesus empu bejaku. Ku iya, Enti kita arapka Musa, kita patut arapka aku. Nama kebuah? Laban Musa besaksi pasal aku. Nya jaku Tuhan Jesus. Enti kita arapka Musa, kita patut arapka aku laban Musa besaksi pasal aku. Nya alai ditu Jesus terus terang iya madahka Aku, iya ke disaksika Musa Eklim menya. Aku tu meh Messiah. Aku tu meh Domba Allah Taala. Lalu aku datai. ngelepaska kita ukai ari pegai Rome tang ari kuasa dosa ngambika kita selamat. Nyadi pelajar kitai ke lemai tu mega madahka ukai semua orang ke meda pengawa Jesus, ke ninga jaku iya, ajar iya, arap. Ke umpama, udah Jesus meri makai 5000 orang lelaki ti nyengkaum indu engka 10,000 tauka 12,000 enggau bala nembiak. Bup Kudus madah mayuh orang arap tang sekeda orang enda arap. Nambahka nya, lebuh tu Jesus ngangkatka Lasarus ari pemati. Mayuh amat orang arap iya nya meh Allah Taala. Bisi sekeda orang ringat ti ngasuh sida iya deka munuh Jesus enggau nangkap penyampat. Nyadi dua iti nama nya chara orang nerima jaku Allah Taala tauka Jesus. Sekeda arap, sekeda enda arap. Nya alai bala menyadi siti utai patut ditemu kitai. Enti kitai belajar Bup Kudus, kitai belajar enggau ati ti tebuka. Ya, tebuka. Enti bisi penemu baru datai, terima enti nya beasal ari Bup Kudus. Nyadi bisi siti ajar Tuhan Jesus ke ngasuh mayuh orang nyengkaum murid iya. Nyadi kitai nemu 12 murid Tuhan Jesus, bisi mega 70 murid iya ke bukai enggau orang ke nitihka iya ke enda disengkaum dalam 12 enggau 70. Nya mega dikumbai kitai murid iya. Nyadi dalam John bagi 6 mulai ari ayat 51 ngagai 57. Ditu Jesus nyambung iya. Pengawa tauka cherita iya ke meri makai 5000 orang lalu disambung iya madahka kita makai roti lalu kenyang. Tang ku iya, aku tu meh roti ke datai ari surga, ari langit. Sapa ti makai dagin aku lalu ngirup darah aku, deka bulih pengidup ke meruan. Oh ninga nya mayuh orang madah, oh tusah amai ajar tu. Sekeda nya nemu, nitih. Tang sekeda nya enda. Nama kebuah? Laban sida enda nemu beda antara pemakai rohani enggau pemakai asal kitai. Ditu Tuhan Jesus nyebut pasal pemakai rohani. Laban. Tubuh Jesus dibanding enggau roti. Darah Jesus dibanding enggau ai. Nya alai enti kitai ngambi Tuhan Jesus diau mendam dalam ati kitai, nya enda nya sebaka enggau kitai ke makai dagin, tubuh isi enggau darah Tuhan Jesus. Laban enda nemu beda antara pemakai rohani enggau pemakai fizikal, nya ke ngasuh orang tu tadi madahka ajar tu tusah mai. Baka ke Jesus ngajar orang makai mensia tauka dalam jaku English cannibal. Tang enda. Jesus madah ke sida iya, Pemakai ke tau meri pengidup meruan iya nya iya empu, ti dilambangka roti pengidup enggau ai pengidup. Kebuah sida ke Enda lantang ati ninga ajar tu Jesus ke ngasuh sida iya nyurutka diri kelebih agi sekeda murid tu Jesus. Iya nya sida iya enda nemu Mesiah tu tadi ukai datai nyadi raja tang datai ngelepaska sida iya ari kuasa Rome. Sida iya enda mereti ke Mesiah tu tadi peranan ke dimain iya iya nya meh domba ke disemelih. Nya alai ari kelia munya mulai ari Taman Eden, lebuh Allah Taala nyemelih domba ngambika Adam enggau Hawa bisi kain baju dikena seduai ngelalaika pemalu seduai iya, domba nya ngelambangka Jesus ke nyadi Messiah. Nya alai mayuh amai orang ninggalka tu Jesus nyengkaum murid iya. Nyengkaum siku murid iya, iya nya Judas. Tang Bup Kudus nanya ke 12 iku nya tadi, Kati kita, ku iya, ninggalka aku ga? Saut Peter, Enda. Ngagai sapa kami pulai? Nuan tu ku iya, meh pun pemendar nuan tu Anak Allah Taala. Nambahka nya bala menyadi, siti saksi ke tau dikumbai kitai nadai ulih dibantah kitai. Saksi sapa nya? Bagi Wednesday, Rabu, iya nya saksi Apai, Apai ke di serega. Nyadi kitai nemu Apai kitai di serega nya tauka Allah Taala nadai nemu bula. Semua utai disebut iya betul magang. Nya alai saksi Apai tu tadi nya meh siti saksi ke tau dikarapka kitai. Nyadi John, pulai agi John Baptisa tadi neh. Ditu John bejaku pasal utai ke disebut Petara Apai ngagai iya. Ku iya John, lebuh nuan baptisa orang, tu kelai Jesus Mesiah nya Anak Allah Taala. Tadi kitai nemu iya nya Roh Kudus inggap ba Jesus. Lalu John nemu, oh nya kelai ke diberi Apai madahka Jesus tu meh Allah Taala. Nyadi Jesus mega bejaku tauka besaksi pasal Apai iya. Ku iya dalam John 5 ayat 36. Ku iya, Aku bisi saksi ke lebih besai ari saksi John. Iya nya ari pengawa ke digaga Apai ke diberi Iya ngagai aku, lalu aku nembuka pengawa nya. Lalu nya nyadi saksi pasal Apai ke udah ngirumka aku. Reti nya ditu Jesus bejaku, ku iya, Pengawa ke digaga aku nya pengawa Apai ke diasuh iya gaga. Nya alai enti kita meda pengawa ke nyelai-nyelai, ngajih, ngeraika orang, ngangkatka orang ke mati, Nya pengawa Apai nandaka iya udah ngirumka aku, ku iya. Nya alai Apai nengah saksi aku. Nya alai taja pun kita enda meda iya, tang kita ninga jaku iya lebuh kita ninga jaku aku. Nyadi. Dalam Bup Kudus, mayuh amai lebuh tu Jesus tauka lebuh Apai besaksi. Tadi kitai udah ninga John Baptisa meda kelai lalu ninga jaku Allah Taala ku iya, Tu Anak Aku ke dikinduka Aku. Nyadi kedua, lebuh Jesus enggau tiga murid iya, Peter, James enggau John niki bukit. Lalu di atas bukit sida besampi. Lalu kemaya nya Elijah enggau Musa pegari dalam mulia serega. Musa tu tadi ngelaika orang ke selamat taja sida iya udah mati. Reti nya, lebuh Jesus datai sida ke dangkat. Elijah tu ngelaika orang ke selamat enda mati. Nya alai lebuh orang lebuh Jesus datai bisi orang ke enda nyepi mati tang lebuh Jesus datai sida iya diangkat mega. Nya alai, lebuh Tuan Jesus tu tadi pegari dalam mulia iya begulai enggau Elijah enggau Musa, dia murid iya Peter, James enggau John ninga enggau apa nya enggau clear enggau terang ku iya tu anak ke dikindu aku, dinga iya ulih kita. Nambahka nya, lebuh orang Gerika, orang Greek, datai ngagai Andrew, ku iya, Andrew, kami ka betemu enggau Tuhan Jesus. Tu empai lama bedau tuju semati. Kami ka betemu enggau iya. Tang kemaya nya bala menyadi Bup Kudus madah sida lalu ninga guntul. Ninga guntul lalu nyawa ke pansut ari suara ke besai nya madahka tu anak aku. Ke dikindu aku dinga iya ulih kita. Nama ke nya bala menyadi, Tuhan Jesus mega besampi lebuh apin iya mati diregang, iya besampi ba Bukit Getsemani. Ku iya, Tuhan, ku iya Apai, ku iya, aku tusah amai. Selamatka aku Apai. Tang, ditu Jesus madahka tuju iya, Tang tu meh kebuah aku datai. Reti nya, tuju iya regang Getsemani. Nya alai ku iya, Apai muliaka aku dalam nama Nuan. Muliaka aku enggau mulia ke bisi enggau nuan kelia suba. Lalu sekali agi Apai bejaku, Aku muliaka nuan, lalu Aku deka muliaka nuan baru. Nya alai, Jesus muliaka Apai lebuh iya mati ba regang. Lebuh Jesus mati dia meh semua orang ke arapka iya selamat magang. Nya meh mulia ke dibantaika tu Jesus ngagai Apai iya, reti nya iya ngabiska tuju pengawa iya. Tang bala menyadi, lebuh tu Jesus digitang ba salib, nadai munyi nyawa Apai. Nadai Apai bejaku ngagai iya. Tang semua nya dikumbai orang putih silent. Nama kebuah? Tang bala menyadi bisi Apai bejaku. Nama jaku iya? Dalam tenak Tanah Berenyang. Lebuh tirai dikaba charik ari atas ke baruh. Nya apai bejaku madahka nadai agi piring ke patut dipiringka laban anak aku udah mati nyadi piring mensia. Nya alai regang tu Jesus bejaku, regang tu Jesus meh kena Allah Taala mansutka jaku iya. Nyadi pelajar ke hari empat, Thursday, iya nya saksi bala mayuh. Orang mayuh. Tu meh apin Gawai Paska. Nama utai saksi Jesus? Iya bediri ba kaba lebuh mensia mayuh besembiang. Ku iya, Sapa ti aus, datai ngagai aku, ngirup. Iya ti arapka aku, nitihka jaku Bup Kudus tauka Scripture, pansut ari ati iya tauka ari pengidup iya, ai pengidup. Bah, nama saksi Jesus ditu? Iya madahka pasal. Ke sempama pasal lebuh orang Israel bejalai ari Ejip ngagai Kanaan, ai ke pansut ari batu nya ngelambangka Jesus ai pengidup. Mana ke nurun ari serega ngelambangka Jesus nya meh roti pengidup. Nya alai madah sapa ti aus datai ngirup. Sapa ti lapar datai makai enggau pechuma. Ngagai sapa? Ngagai iya. Nya alai bala menyadi amat lebuh bala mayuh datai ninga Tuhan Jesus. Ku sida iya, Tu meh nabi ke dipadahka Musa kelia. Nama ku Musa dalam Ulangan 18 ayat 14, iya ngenang pasal nabi ti ka datai ti nyemaka iya. Nya alai bala menyadi, Jesus Bejaku, lalu orang mayuh ninga Jesus nya meh Anak Allah Taala. Ukai mena nya aja. Laban Bup Kudus tauka bala nabi madahka pasal dini tu Jesus ada enggau sapa apai iya, sapa indai iya, lalu mega pengawa ke digaga iya, semua nya Ditemu orang mayuh pasal Jesus. Nya alai jaku ke didinga bala mayuh. Pengidup Jesus ke dipeda sida iya enda ngamaika jaku Musa, jaku bala nabi pasal Jesus nya meh Messiah ti ke datai. Nyengkaum Nicodemus. Lebuh bala ketuai agama ngirumka bala polis, polis kaba nangkap Jesus. Sida iya pulai nadai mai Jesus. Ditanya, Bah, ni Tuan Jesus enda dibai kita? Kami ngasuh kita nangkap iya. Saut sida iya, Nadai orang kala bejaku baka iya. Nadai orang kala ngajar baka iya. Nyadi lebuh bala ketuai nya bejaku, lebuh sida ninga Jesus ti datai ari Nasaret, ku iya, Kala kita ninga Nabi datai ari Nasaret? Nadai. Tang bala menyadi, siti agi utai da tanya sida, Kati bisi ari ketuai-ketuai agama nitihka Jesus? Dia meh Nikodemus lalu angkat. Ku iya, Kati kita berani ngakim orang ti bedau diperesa kita? Nyadi bala ketuai madah, Kati nuan tu orang Nasaret mega? Orang Galili mega? Bala menyadi, benih ke ditanam tu Jesus ati Nikodemus lebuh seduai berandau malam hari. Diatu udah tumbuh. Diatu ngasuh Nikodemus makin berani makin berani. Sampai lebuh tu Jesus mati, iya enggau Josep Arimatea ngambi bangkai tu Jesus lalu nguburka iya. Nikodemus bala menyadi nyadi murid tu Jesus. Iya ngena reta tengkira iya pengeraja iya kena iya ngerembaika pengawa ngabar Injil pasal tu Jesus. Sampai iya nyadi orang ke miskin. Iya ngena semua reta tingkira iya. Laban iya besaksi. Laban iya meda, iya ninga, lalu saksi iya nya amai. Jesus tu meh Allah Taala. Nya alai pelajar kitai ke lemai tu ngasuh kitai ngaga pemutus. Enti nuan ninga jaku dalam Bup Kudus pasal Tuhan Jesus, kati nuan arap tauka kati nuan enda nerima? Aku besampi awakka semua kitai arap nitihka iya. Laban saksi-saksi nya udah didinga kitai, saksi mata, ukai saksi didinga orang. John madah, Utai ke dipeda kami, utai ke didinga kami, enggau jari kami empu begai iya. Lalu kami ngaga pemutus iya tu meh Allah Taala. Arap ke Allah Taala merekat kitai bala menyadi lebuh kita terus belajar pasal Tuhan Jesus enggau saksi-saksi orang pasal iya. Aram kitai ngabiska nembuka pelajar kitai enggau sampi. Apai kami ke dalam surga, terima kasih Tuhan laban nuan udah jaga mata kami. Nuan udah meri kami jaku nuan lalu diatu kami nemu nuan tu meh Messiah, Raja, nuan tu meh Anak Allah Taala. Nya alai aku besampi awak ke lebuh kami belajar ke pelajar kami arap ke nuan tu meh Messiah, Raja ti ka datai. Buai meh ati kami ke enda arap, pugal meh kami siku-siku. Tuchi kami enggau darah Anak Nuan. Laban semua tu kami minta dalam nama Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amen.